Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Program imeneyi tikupangira mulilongwe mudzi wa Malawi. Tinangoenda wakachetechete, tinabwera kudzagwira ntchito zina. Tinachita mwayi kukumana ndi akalindo, tinachita mwayi kutamangira ku machinga kumene tinakapanga dongosolo logawaso zogawagawa kuti abale athu alipo, koma chifukwa chonoti ife timakhala malo amodzi, anthu athu a Four Regions Organization anali kumeneko, ife tikutamanga kwina chifukwa tinatamanga kuti tikaonekonso kuchikangawa kuja mwatsoka tapezaso ndege ija anayichosapo anayisamusapo. Tafika kuchikangawa taenda iyayi amalawi chagwera 2025 palibe chimene wapanga. Chagwera 2025 palibe chimene wapanga, ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti msonkhano umene unalipo, msonkhano umene unali kuikwendeni, kunali anthu ambiri, kunali anthu ambiri, ndipo umatuka amawerengeka. Sono Comrade pamene pose ndi kunali anthu ambiri, ndikuti kunazaza tukuzaza kuja kokhala empty, kumati chikuchitika ndi chani. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo chino chaku Masana. Muli bwanji Kenizi Khale Ng'oma, komanso muli bwanji Jesse Kabwira, komanso muli bwanji Richard Chimwendo Banda, komanso Moses Kunkuyu. This is Comrade Ntanyiwa. Ndafika ndikungomva manong'onong'o kuti timamfuna amene ndafika osadera nkhawa. Ndafika ndili pa Capital Hotel. Dzulo taonera nawo mpira wa Silver umene Barracks anazichinya okha. Ine ndine Malawi, ndipo ine sine munthu olakwa. Ine ndimangwauza Malawi zimene zikuchitika basi tu. Anthu mukasintha khalidwe lanu ine simundimva ndikuyankhula, koma mukamapitiriza nde muzindiona ndikupanga maprogramu anga ali Limpopo, komanso sindikubwerera mbuyo pamene popo. Nde ndilonjeze, ine sindikubwerera mbuyo, ine ndikupita chitsogolo mpaka nitaona kuti Amalawi apulumusidwa. Ndipo Amalawi ndifuna ndikulonjezeni konse kumene muli kunena kuti ine ngati Comrade Ntanyiwa sindizakusiyani nokha mpaka tikufuna tione kuti kodi Yorodani tamuoloka Aigupto watasiyana nawo. Pamenepo ndi pamene mtima uzandilimbe. Nde ndikuti Kenizi Khale Ng'oma, Jesse Kabwira, Richard Chimwendo Banda. You can find me at Capital Hotel. Kamuzibwera ni maunyolo, kamubwera whatsoever, mundipeze kumeneko. Ndikachoka kumeneko ndikhala ndikupita ku Kang'ombe Building ku City Center. Ndikamachoka kumeneko
ndeneka kupita kuchikwawa kunsanje kumene ndikaonenso madera ena amene ndili ndi program yonena kuti Amalawi First ndi 4 Regions Organization tipitenso tikaone anthu amene akuvutika kumenekoko. Ino anthu akumachinga msadandaule, tibweranso kumeneko. Amalawi ndi anthu abwino kwambiri. Amalawi ndi anthu achikondi, atithandiza kufikira titakuthandizani mabanja amene mwasala msadandaule. Tibwera kumeneko mawiki amawa kapena wiki inayo. Chimene tikufuna nchonoti abale athu tiye mutithandize a 4 Regions Organization kuti tikawathandize abale athu amene ali osowa. Ndipezerepo mwayi ndikufuna ndithokoze kwa nonse amene pakadali pano mukutumiza kanga chepe kanu. Ndikhulupirira tikamafika kuma mathendiku anthu ambiri ayeneko kuchitapo kanthu kuti tikawathandize abale athuwa. Tiyeni akuti dzanja limene limapereka ndi limene Mulungu amalidalisa. Amalawi chigawo chakumama kuno ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti Agape Khombe akumacheza nane. Agape Khombe akucheza nane pa namba ina, ndipo chimene ndachita trace ndichonena kuti Agape Khombe nthawi zonse akumayenda ndi amalata, akumakhala ndi Richard Chimwendo Banda mgalimoto mwawo, akamacheza ndine akunditenga ngati ine ndine kape. Ine sine kape. Agape Khombe nanunso mukhoza kukhala mugulu lokandipeza ku Capital Hotel. Agape Khombe ndi malata akugwira ntchito ngati intelligence achimwendo pa social media, ndipo anthu amenewa ndi amene anatenga ma audios a mbusa wa kumzuzuja kumanena kuti tapeza audio iyi akamulepo kaluwa akuyankhula izi analachina Agape Khombe. Don't think that you are clever. I'm clever more than you. Mumanditumizira maaudio, nanoti maaudios anu siningatumize kucheni kudziko yayi, siningatumize ku uziko zimene mukumayankhula zimene mukupanga, because I know kunena kuti cholinga chanu mukufuna muone kuti kodi munthu uyi ali pati akukhala pati ndi mukatenge ma CID chani. Komano ndikunena kuti ndili ku Capital Hotel, ndili ku Capital Hotel ndi ulendo wanga ngati ndikotheka ndikhala ndikubwerera lachitatu. So ndikhoza kupemphaninso ni apolisi ku Malawi amene mmagwira ntchito yotumidwa kuti muzasa kanthu. You can close wherever you want. Koma ineyo ndizayenda ulendo wanga mpaka ndikafikaso kumene ndikupita. From Malawi ndikakhala ndili ku Mozambique. So ndiyenda bwinobwino popanda vuto lina lililonse. Koma Malawi ndati ndikuziwiseni kunena kuti Agape Khombe akugwira ntchito pa social media ngati ma CID aziona amene akuyankhula zolakwika zachakwera ndi ndani, iwo aja azipita kwa mabwana awo, kenako muziona azikuyimbirani mafoni akumagwiritsa ntchitonso azimayi pena. Ino azimayi amene mukumabwera ku inbox kwanga kumandifunsira, I got a beautiful wife more than you. Nkhope zanu zokwinyika ngati mitembo ya anthu. Don't come to my inbox kuma yankhula zawo chisiru. Ndalama zimene akupasa na MCP zimene zonse muzingozidya. Amene ati alimbane ndine agweramo yekha mzenje, chifukwa anthu ena anayesa kulimbana nane koma sakanika. Nde amene ati alimbane nane agweramo yekha. MCP mwayesa kuchita haki nambala yanga nokha mukungogweramo. Nde wina atu wapanga mistake molomo tumiza video kupita kaya mafuna itumize kandi kwa chimwendo kuti
mwachita mistake, zinthuzo zandifikira ine. Amalawi msilikali amene munamuona amene uja anali msilikali tapanga kafukufuku, ndili Malawi kupanga kafukufuku. Msilikali amene amajambula chithunzi ndege ikunyamuka pa airport uja ine ndampeza. Ndipo msilikali iwe ndikuchitisa manyazi kuziko, iwe ndamene uti uzulula sopano kuti chithunzi zimene umatenga mavidiyo aja umati umafuna uzipita nawo kuti. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ine ngati Malawi ndili ndi ufulu kukhala mdziko mwanga. Ine sindikuopa, ndizungulira mpaka ndikafikanso kuzomba ndikuyeneka kuti ndikafike ndikamve kunena kuti chachitika ndi chani, sinakhala bwanji. Ndili mdziko muno lero, mawa ambuye akalola nkutheka lachitatu ndikhoza kunyamuka. Koma ngati ntchito imene ndikugwira ikhala isanati, ndikadalibe mdziko momwemo chifukwa ndi mdziko mwanga. Ndikhala ndili konkuno mpaka nditamaliza ntchito imene ndikugwira. Kuzomba ndifikako, sindikutekeseka, sindikuopa, sindikufuuka. Ine ndikupita chitsogolo. Nkhani yomvetsa chisoni ndionena kuti Abushiri analengeza kunena kuti anthu akuchikwawa akuyeneka kulandira chilango. Lero mwasiona ngozi zikuchitika kuchikwawa, mawu anatuluka pakamwa pa Bushiri yekha, sine kuti wina nekuti mukumunamizira yekha. Bushiri amene agenda Chakwera ndofunika kuti alandire zilango. Kutero kungozi zikuchitika kuchikwawa zija akuti chifukwa anthu anamugenda Chakwera. Abushiri kutero kucha akubwezera. Ndizomvetsa chisoni. Enda Malawi ndifuna kukuwuzani kunena kuti inu kuchikwawa kunsanje musayerekeze kutenga voti yanu kukavotera MCP chifukwa Abushiri ndi amene afuna kukakhala vice president wa chipani cha MCP. Amafuna apase vice president iwo atangomwalira achirima, koma kuti amaopa kuti azaonekera kuti mkati mwa nkhanimu analimo, chifukwa chake anampasa manganya uja. Ndi Malawi ndifuna kukuwuzani konse kumene muli, kaya azibwera ndi ufa, kaya azibwera ndi chani, inu nkumalandira, zilandirani. Kulubwino kwa asira zinthu zawozo, azikadya ndi anawo, azikadya ndi makolo awo. Ife tipirire, Mulungu atichitira chifundo, ndipo Mulungu ndiye pothawira bathu. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Tati tikudziwiseni isoni Malawi kunena kuti aja amene amachedwa Adanlu amene aja pano ali pa payroll ya boma, ndipo salary yawo 1.8 million. Ndipo pali Akeni Msonda amene ali pa payroll ya boma, Kulapire Malata
akape khombewo anthu amene ali pa mapero aboma kudya ndalama za boma osagwira ntchito. Ndipo zomvetsa chisoni kunena kuti apolisi amene akuayang'anira abushiri ku nyumba kwawo akuayang'anira abushiri ngati kuti ndi limodzi mwa nduna za boma. Misonkho yathu Amalawi ikuonongeka pa zinthu zopanda ntchito. Muli bwanji chimpira chokulunga Amalawi nthawi zina zinthu osamaziyamba ulibe kanthu. Chimpira chokulunga anapita kumwanza ulendo wina kukapangisa msonkhano pachatu akuti akufuna atayimirira MP. Soka irotu nditu MP ameneyi achadu MP anaenda pa maminibus ndeti kaasankha kuti alowe mboma sizikalaso zachakwerazi asayamba kuzikundikira chuma anthu akudera sazakhala nawo ntchito. Ndiye kumwanzako nkofunika kusankha mwandu nzeru osangoti poti ndi mwana wa pakhomo munthuyu. Sankhani anthu onena kuti atumikire dera lanulo. MP ayambirire kuyenda pa minibus kupita ku msonkhano kukhalire akalowa mboma tisalakonso ndi ndalama za boma. Misonkho ya chitukuko ndalama za chitukuko tikhala nazo. Ripopo ndi Comrade Tanywa. Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen. What do you do? What do you mean? Uzoda kule fojani kusamba wapanda sopo China kule pela kukula shuka sono zonda na ndomo zodi ya China yoru danu na maje jamba yiwe antu akupa mala kunanda na kwima kuti we yiwe na ufuna antu awasa kupe bompano tuizo tenga wacha kweli adule basi udu fojani okay pano bakuzo ati nkhali kama ndianda fojani ndiye pano pa Malawi yose ari kuizana ndi sugulole akale ndani fojani China Malawi sina kuna sugulole akale ndani okay omba that one.
Ndikatero sopa Limpopo FM ine Comrade Ntanywa tisiyane pomwepa ndikuti ndiri mmakukamu ndiri mulilongwe muno ndikachoka kulilongwe ndikhala ndikupita kusomba kumeneko ndikaone ndikamve anthu kuti kodi zakhala bwanji wa polisi amene waombera munthu uja ndikhala ndiri kusomba ofuna kundipeza ndipezeni ku Capital Hotel ndikhala ndiri kumeneko aja mmandifuna mmandisakasaka ndipezeni chifukwa tamva kuti mpaka na kupita ku immigration kumakafunsa anthu palibe wadindisa passport yochedwa Ntanyiwa apo ndiri mdziko mwanga mmene ndinabadwira kubadwira ndi kukulira ndabwera ndiri mkati muno uzanani mundipeza uzanani ngani ndionena kuti tikufuna ife ndi report lituluke posachedwa pompa Malawi kuli ma demonstration amene azichitika kuboma kwanu konko boma lina lilonse lipanga ma demonstration ake tikufuna commission of inquiry ifufuze ngozi ya Chilima a president akhazikise ngati president Lazarus Chakwera sakukhazikisa commission of inquiry anamiwa aneneratu apereka 14 days after 14 days amalawi mukonzekere kuli ma demonstration anyo tisangolengeza kuti ma demonstration aliko pa 21 tikufuna mpaka akhazikise commission of inquiry nde amalawi madera mose maboma mose mukhale okonzeka kukhale ma demonstration mpaka na ena tikafika nawo mpaka pana gwera ndegepo kuti atuze tosa amene tili kumpoto tikonzekere kuti tikafika pa Chikangawa mpaka anatuzidwe zona zake zenizeni anthu awa chifukwa chonena kuti we are not doing action atitenga ngati zisiru after 14 days Malawi tikupanga ma demonstration kasazatha kaya mpaka akweza mkono koma tidziwe kunena kuti china mupha Chilima ndi chani. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM ndikateronso tisiyane pomwepa Club Junta, building better Africa.